maitampukan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel-tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Kunak la ketdin no agpalpalama ti masabatko. Dakayo met gayam, Tata Julio. Ayna wow, gapu ta kastoy ti kawesko, kasta ti ibagam. Relax kay laeng, Tata. Seryoso kay la unay met. Kunkunak laeng daydiay, ang-angawenkayo laeng. Saka agkatawa a kasta. Lakaykayon ngem diyo ammo ti maangaw. Sadino ti papananyo aya? Naragsakkan? Sensitibo kay la unay met. Wen a, ta adda met ti rikna a masaktan. Apay ngamin a seryosoenyo ngay? Ang-angawko laeng daydiay kunak met. Na. Panawankay man laeng ay. Ayna wow. Pimmanaw lattan a kasta. Awan pay met ti kunana nga agpasensia. Agkapeka pay kabagis tapno adda pammigsam nga agtrabaho iti bangkagmo. Agyamanak la unay, Manang Usiang. Adda man ti madlawko kenka. Ania dayta a madlawmo, Manang? Nay, kasla sabali ta panagis-isemmo. Iti kasta nga itsuraem ket kasla adda kaapam, adingko. Ay, nasalawko pay laeng met ngamin daydiay a Vilma. Apay ni Vilma? Ammom met ti ugalina daydiay a babai. Pagbalinenna nga ang-angaw ti amin, uray saan met a nakakatkatawa. Ania ti imbagana kenka aya? Aglanglangaak kano nga agpalpalama. Idi naminsan, kunana manen a kasla a kriminal. Ay, uray siak met. No masalawko dita dalan, nagsasakit dagiti balikasna. Inton kuan, ibagana nga ang-angawna laeng. Isunto pay, nagpuskol ti subilna, ngem awan met ti nangngegna kadatayo. Nakunam pay, adingko. Sika manen ti pagsasaritaan dagiti Marites ditoy lugartayo, Vilma baket. Di mayat, siak manen ti bida. Ayna wow, bida sasawem met dita. Ket wen met lakay, biagko manen ti bambantayanda. Inangawmo kano ket ni Tata Julio? Ah, daydiay ti makagapu, lakay? Apay, ania ti imbagam ken Tata Julio aya? Imbagak laeng met a kasla agpalpalama ti langana idi nasabatko. Ngem, ang-angawko laeng met daydiay, lakay. Na. Kunkunak laeng met, a. Ay na. Panagkunam kadi, ket nasayaat ti kasdiay nga insawangmo? Ayna wow. Ang-angawko laeng kunak met. No sensitiboda, ay kaparikutda metten a. No kasta, agawidka, Nora, anakko. Wen, nanang, maysa a bulan ti leave-ko. Ay, mayat ngarud a no kasta, anakko. Ma-enjoymo ti bakasionmo ditoy lugartayo. Pudno la unay, nanang. Kumusta metten ni Uncle Julio dita? Ay, nasayaat latta met ni uncle-mo, a. Makumikom met nga agmulmula iti kumkumporme iti bangkagna. No apay ngamin a saan a nangasawa ni Uncle, a? Kas makitak ket naragsak met ni uncle-mo iti biagna, anakko. Saan a mabalin a pilitentayo a mangasawa no dina met kayat. Ayna wow, sika kadin dayta, Mari Nora? Nagawidka met gayamen. Kaaw-awidko laeng idi kalman, Mare. Unayen ti kasta a langam, Mare. Limmukmegka metten. Ah? Kas kaladram iti kasta a langam, Mare. Unaykan, Mare. Joke only, Mare. Umisemka met, a? Ang-angawko laeng daydiay, Mare. Na, saan a nasayaat ti ang-angaw a kasta, Mare. Unaykan, Mare. Dika maangaw met. Joke-ko laeng daydiay kunak met. Imbagak laeng tapno adda met pagkakatawaanta, a? Nakakatkatawa aya met daydiay, Mare. Ala man. Talaga nga awan met ti nagbaliwan daydiay a Vilma, Nanang. Ay, nawaw. Apay met a naibagam ti kasta, anakko? Nasalawko dita dalan itay. Agasem ngay, ta ibagana ketdin a kaslaak kano drum. Ania? Gapu ta limmukmegak, kasdiayen ti bagana. Uray isu met. Nagpuskol ti subilna, ngem awan met ti nangngegna kaniak. Dayta met ti paglaingan daydiay a tao. Talaga a saan a makarikna. Panunotenna koma met a nga adda riknatayo a masaksakitan iti dakes a balikasna. Saan a nasayaat ti kasdiay nga ang-angaw. Kasta met laeng ti inaramidna ken ni Uncle mo Julio idi naminsan ket. Padasenna nga uliten ti kasdiay a panagsasaona. Talaga a makangngeg met kaniak. Pagyamananna a, ta nateppelak ti bagik itay. No saan, amangan no nadanogko ti napuskol a subilna. Naibusen ti asukar, baket. Sika man met ti mapan gumatang. Mabiit laeng ta agpellesak pay. Ay, nawaw. Apay a masapul nga agpelleska pay laeng? Wen a, ta amangan no adda masalawko dita dalan. Diak kayat ti aglanglanga nga ania no bilang man. Gumatangka laeng ngamin. Dimo man ibaga a makiinnangawka manen no adda ti masalawmo dita dalan. Depende latta a, lakay. Ay, kasano no makatumpongka iti kas kenka? Awan a. Amangan no makaramanka a di naoras. Relax laeng kadi, lakay. Saan a mapasamak dayta. Ay, nawaw. Rummuarak la biit, Nanang. Sadino ti papanam, Nora, anakko? Iti ayan ni Uncle Julio, Nanang. Mapanko la itulod ti pasarabok para kenkuana. Pakialam met laeng toy bassit a mais ta itedmo ken ni uncle mo. Naimbag laeng nga adda met ramananna. Dayta laeng ti ipaw-ityo, Nanang. Wen. Ala, ditoy ngaruden ta agrubbuatakon. Amangan no agtudo inton malem. Ay, nawaw. Sika manen? Apay, ania koma ita kenka no siak manen ti nasalawmo ditoy dalan, a? Awan met ketdi. Naa. Ania ti nakakatkatawa aya? Awan, Mare. Kayatko laeng met ti agkatawa. Naa. Kaska la agballa met. Sika ngay, kaska la drum iti kasta langam. No makapagsaoka, kunam lan a sinoka. Kitaem man met ta subilmo, nakapuspuskol la unay. Asino ti napuskol ti subilna? Ulitem man ti imbagam. Sika, nakapuspuskol ta subilmo. Ditaka man laengen, subilan. Dinak taltalikudan no kasarsaritaka. Anay ko, ibbatam ti buok ken badok. Ay, nawaw! Ulitem man ta imbagam itay. Subilan kunam kaniak, ha? Ang-angawko laeng daydiay, Mare. Sika ketdi met. Dika met maangaw met. Kasta gayam, a. Daytoy ti para kenka. Anay ko. Apay a dinanogmo ti subilko? Ala, iguyodmo pay ti buok ken badok. Ha? Sika laeng aya ti kabaelanna ti makiinnangaw, a? Nay, apay a kasta ti langam nga immayka, anakan? Nasalawko ni Mare Vilma dita dalan itay, Uncle. Ket? Dandani nagpinnungotkami, a. Kasano? Sabali ti katawana idi nasalawko dita dalan. Idi inangawko met nga imbagak a napuskol ti subilna, nakaunget ti loko. Isu met la gayam a kasta ti buokmo, a. Wen a ta ingguyodnak, Uncle. Ngem natamaan met ketdi a ti napuskol a subilna. Isu a quits kamin. Ay, diak koma kanunongan ti kasta nga inaramidmo. Ngem, dika mababalaw. Gapu ta ni Vilma met gayam ti nakaapam. Ammok no ania ti ugali daydiay a babai. Pagbalinenna nga ang-angaw amin. Nairuam a mangpersonal, banag a pakarurodak la unay, Uncle. Ay, uray asino ket marurod iti kasdiay nga aramidna. Uray ibagana pay nga ang-angawna laeng. Ay, dina panunoten nga adda met ti riknatayo a masaktan. Ne, agdardara met ta subilmo, baket. Ayup daydiay a Nora, lakay. Ay, nawaw. Ania't napasamak aya? Imbaonka laeng a gimmatang, agawidkan a kasta ti langam. Basol daydiay a Nora, lakay. Amangan no inangawmo manen ngamin. Saan met. Agkatkatawaak laeng met. Isu met la gayam, a. Asino ngamin aya ti nangibaga nga agkatawaka iti sangoananna? Agraraman ketdi daydiay a babai, a. No duduakayo laeng, talaga a panunotenna nga isu ti katkatawaam. Kitaem man, ta nagpuskol a subilmo. Ne, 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 limtegen. Singirekto daydiay a babai. Saan a nasayaat ti kastoy nga inaramidna kaniak. Anayko, ti subilko. Nagsakit metten no kasta nga agsaoak. Pagnakmam dayta nga inaramidda kenka. Ta ang-angaw ngamin ti paglaingam. Agdindinamag met ditoy lugartayo ti inaramidmo ken ni Vilma, Nora, anakko. Subilan kunayo ketdi a, Nanang. Subilan? Wen, dina bagay ti Vilma a naganna. Subilan kunatay lattan, ngamin, napuskol met ti subilna. Sika ketdi met, anakko. Pudno met, Nanang. Apay, isu laeng aya ti kabaelanna a mangangaw iti padana a tao? Tapno ammona met a ti riknana, Nanang. Wen man, ngem agasem man ta subilan, anakko. Isu met ti maibagay kenkuana. Insensitive la unay daydiay a tao. Ang-angaw laeng kano, ngem personalenna met a tao. Agulimekkan, sika, Pidong. Amma, saan pay a nakarecover ti subilko iti inaramid ni Nora. Nagadu pay laeng met a saom dita. Napateg ngarud ti ibagak kenka. Ay, ket ibagam lattan a. Subilan met gayam ti birngasmo ita. Ania? No apay ngamin a pagbalinem nga ang-angaw, uray dagiti sensitibo a banag a. Ho, makitam dayta, sika metten ti personalenda. Ammom ti kunada nga ang-angaw, lakay. Ammok a. Ngem saan met ngamin a nasayaat no amin a banag ket pagbalinem nga ang-angaw. Aw, kitaem ta subilmo a limteg. Subliakto daydiay a Nora. Urayenna laeng nga agimbag ti subilko. Sus, limteg la ngaruden ta subilmo, natangsitka pay laeng nga agsasao. Agpakumbabaka met. Wenno, kayatmo a makarkaro pay dayta? Kumusta ti lakadmo, Nanang? Ay, nasayaat met, anakko. Napirmaanen ti application-ko. Ay, wen gayam, nasalawko ni Vilma dita dalan itay. Ket ania manen ti imbagana kadakayo? Amangan no inangawnakayo manen daydiay a babai. Saan met ketdi, anakko. Iti kasdiay a kasasaadna, ammok a marigatan nga agsao. Grabe met gayam piman ti napasamak iti subilna, anakko. Uray la limteg. Deserve na dayta, Nanang. Nasayaat met laeng a kasta ti napasamak tapno agulimek man. Amangan no mabayag pay sakbay nga agimbag daydiay. Parikutna metten dayta a, Nanang. Dayta ti ganaben ti mahilig a mangpersonal iti padana a tao. Namin-ano a nasalawko ni Vilma dita dalan, ngem awanen ti mangngegko a dakes a balikasna. Saan a kas idi. Wen a, ta saan pay a naimbagan ti subilna. Adda met gayam ti mayat nga epekto ti inaramid ti kaanakak kenkuana. Uray kuskusilapannak no masalawko dita dalan, okay laeng. At least, awan ti nasakit a balik a samangngegko. Awanen a ti maaramidanna. Nasakit siguro ti subilna no ipilitna nga agsao. Isu a kasta, agul-ulimek met lattan. Ay, diak ammo no ikararagko ngata a maimbagan wenno uray saanen tapno agul-ulimek laengen. Natalna ngamin ti barangay ita a kasta ti napasamak iti subilna ket. Ay, nawaw. Kusilapka met a kusilap dita. Ania ngarud ti aramidek? Kitaem man ti subilko. Saan pay a naimbagan. Nagsakit no kasta nga agsaoak. Pasagidannak pay laeng met a subilan dita Tersina. Ita, ammomon ti rikna ti maang-angaw? Nangruna pay no personalen. Ammom baket, saan ngamin a nasayaat nga angawen a kanayon dagiti kalugarantayo. Agulimekkan! Na, ta agkusilap pay laeng. Ditaka man laeng. Ne, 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 ne. Ay, nawaw. Pinanawannak latta a kasta. Hoy! Kitaem baket! Dimo unay ti agkusilap! Amangan met no ta matam ti sumaruno a ma-black eye-an, no ta kinatangsitmo pay laeng ti ipakpakatmo! Ay, nawaw! Ditay koma labsen ti agsao. Saan nga amin a banag ket pagang-angawantayo. Nangruna no daytoy ket personal metten a banag. Panunotentayo koma nga adda met rikna ti padatayo a tao. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.